Tuni-in ah Pasian lunggulh a hong pai sanggam u le nau kuamah ciat a nai a gamla Topa'n khat ciat khat ciat na kitangsap thupha hong pia ciat ta hen. Ka muh ngei mengmeng loh khuapihte zongin ah a nai a gamla panin ah pawlkhat zong tuni-in ah maithak pawlkhat muh ka ciang ah nuam mahmah ing. Ina bangbang e zong tuni-in ah Pasian a cidam tak biakinn hong tun ahih ciangin ah lungdam huai, Topa tung lungdam ko ding hi. Topa mimal khat ciat Sabbath thupha hong pia ciat ta hen. Kawlgam ah ka om lai-in ah upate khat in ah bang gen ngei hiam cih leh, Pasian thu kigen ciangin khat le khat kuamah kineu muh loh ding, kineu et loh ding. A gen nopna bang hiam cih leh, pawlkhatte pen ya thu kigen gen mah pen i ci gen a haksa kei ci. Hong neu et teh a ci lian ai maw. Kineu et loh dingin ah i mit gol thei cia ki-en ding. Tua ciangin ah i thugente zong pen thu ngaihsut la lo ding, pawlkhat tan na thu ngaihsut la zian na kun suk ngeungau zian na. Tua ding hi lo. Pasian thu kigen ciangin ah i mit khak in ah khat le khat kineu et se lo in ah thu ngaihsut lo takin ah Pasian thu i ngaih ciat ding ah masa in kong gen nuam hi. Tuni-in i lungngaih ding ka tel Lai Siangtho ahi zongin ah tuni ka thupuak ka tel pen bang hiam cih leh, a man pawlpi le thupuak cih thulu na tel hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 17. Mangmuhna a lian 12 a neu 17. Gulpi in numei tungah heh mahmah a, Pasian thukhamte tham loin Jesu teci panna a len numei suante lak pan a om laite tawh galdo dingin a paikhia hi. Thungetna khat nei masa ni. A nungta ka biak uh Pa Pasian, tuni-in ah a man pawlpi cih leh ama i thupuakte tuni-in pulak khia ding, kal khia ding ka hih manin kote laizangah nangmah nong om a, Kha Siangtho makaihna nong ngahsak ding Jesu min suang thu ka ngen kong piang i biak Pa Pasian aw. Amen. Leitung piancil pan i et tak ciangin ah Pasian in ah ama teel mite om mah hiam? A pawlpi sungah Pasian mite a sam mah hiam cih a masa in ah i lungngaih ding ka deih hi. Adam le Eva khit tak ciangin ah Noah hun hong hi to in ah Piancilna a lian 6 sungah kimu thei hi. Noah in thuman tangko in ah mi khempeuh a mawhna pan kisik in ah Pasian kiang a zot ding nasia takin tangko hi. Ahi zongin ah Noah hun lai in ah a tamzawte in Pasian i sapna nial in ah thudon lo uh hi. Tawmkhatte bek in ah Pasian i sapna mang in ah teembaw sungah lut hi cih kimu thei hi. Noah khit tak ciangin ah hun teng pai toto in ah Abraham hun tak ciang zong Abraham Pasian tung a citak hi a, Pasian sawl bang a mang. A Lai Siangtho sungah Piancilna a lian 26 a neu 5-na, Piancilna a lian 26 a neu 5-na sung bang na gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna ka ngeina kip leh ka thu zui hi ci-in ah na gen hi. Abraham khit tak ciangin ah Abraham i ta pen Isaac hi a, Isaac khit tak ciangin ah Jacob hi a, Jacob suan le khakte pen tu laitakah Israel i cihte hi. Israel i cihte pen Pasian i saptuamna, teeltuamnate na ngah hi. Pasian in ah a khangkhang in ah ama nasem dingin ah mite hong sam den hi. Noah hun lai in ah Noah zangin ah Pasian thuman tangkona hong gen hi. Tua khit ciangin ah Abraham-te Pasian hong sam hi. Tua khit ciangin ah Israel-te hun hong hi hi. Tua khit ciangin ah Pasian a um mi khempeuh tungah Pasian in ah ama i saptuam mite dingin ah hong teel hi. Peter masa a lian 2 a neu 9 sung i et tak ciangin ah, ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi, ci-in ah Peter masa a lian 2 a neu 9 sungah hong gen hi. Timote masa a lian 3 neu 15 sungah zong pen Paul kammal sungah bang hong gen hiam cih leh, kong zekai khak leh Pasian innkuan sunga mite in amau le amau bangci gamtat ding cih na theih nading uh ka deihna ahi hi. Tua Pasian innkuan a nungta Pasian pawlpi hi a, thutak khuampi le bulkip ahi hi. A nungta Pasian pawlpi ci-in ah na gen hi. Dina i gensa mah bangin ah Pasian in ah ama pawlpi, ama i teeltuam, mataw, ama nasem dingin a sawl mite pen a khang a khangin ah numei pasal in ah Pasian hong teel a, a citak mite vive hi ci-in ah i thei hi. Tua leh tawmcik en kik lel ni. Mangmuhna a lian 12 a neu 7 pan 9 sung. Mangmuhna a lian 12 a neu 7 pan 9 sung i et tak ciangin, tua ciangin vantungah gal kido in, Michael le ama vantung mite in gulpi tawh a kido uh hi. Gulpi le a nungzuite in a do uh a, a guallelh uh ciangin amaute in vantungah om thei nawn kei uh hi. Leitung khempeuh a khem dawimangpa Satan kici tanglai gulpi pen ama nungzuite tawh leitungah a kikhiasuk hi, ci-in na gen hi. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah a masa pen vantungah gal kidona thu hong gen hi. Dawimangpa i cih hun khat lai Lucifer a kici, tua khit ciangin ah Satan min ngah dawimangpa mikhempa i cih in ah Pasian langpangin ah vantungah galdona nasiatak hong om hi. Ahi zongin hih galdona i et tak ciangin ah Michael i cih Jesu Khrist in ah gal hong zo a, Satan ahih leh hih mun santakah gal hong lelhna kimu thei hi. Hih pen a masa penpen Satan i nasepna, pawlpi a dona, Pasian a langpanna hi cih i phawk ding hi hang. Tua khit ciangin ah Mangmuhna sungah numei i cih om leuleu a, numei a cih ciangin ah pawlpi mah a gen nuam na hi hi. Mangmuhna lian 12 a neu 4 le 5. Mangmuhna lian 12 a neu 4 le 5. A nau a suah phetin a ne pah dingin, nau suak dingin a kithawi tua numei mai-ah a ding hi. Tua ciangin tua numei in leitung minam khempeuh sikciang khuk tawh a uk ding tapasal khat hong nei hi. Ahi zongin tua naungek pen thakhatin kilakhia in Pasian a tutna a tophum ah a kipaipih hi, ci hi. Hih pen gulpi na ci ding hi. Mangmuhna lian 12 a neu 1na pan na simsuk le cin, gulpi in ah nau suak ding numei na ci hi. Tua pen a nau pen kua gen nuam hiam cih leh i Topa Jesu gen nuam na hi hi. Satan in ah hih pawlpi lutang ahi Topa Jesu bawlsia nuam a nih veina hi leuleu a, hih a nih veina pen a thah nop manin ah naupang kum 2 nuaisiah khempeuh in ah thahna thuak zen hi. Satan hiam gamdang, Satan in ah Topa Jesu bawlsiat nadingin ah nasiatakin hanciam hi. Ahi zongin Topa Jesu pen a nuntaknate Topa in hong kepsak a, a tawpna ah a sep ding ahi singlamteh tungah mawhnei ta dingin ah sihna tawh Satan hong zo pek hi. Tua ciangin ah dawimangpa pen heh lua mahmah in ah a pawlpi nasiatakin bawlsia. Topa Jesu sih khit tak ciangin ah hih takah nungzuite kibawlsiatna, nungzui Peter-te zongin ah, nungzui John-te zongin ah nasiatakin ah bawlsiatna hong om a, singkhuam tungah khaina ahi zongin ah, a tuamtuam teipi tawh dawnlupna ahi zongin ah, sakol tawh kaitak cih teng kipan nasiatakin ah bawlsiatna hong nei hi. Mangmuhna lian 12 a neu 6na, ZIV tawh en ni. A numei pen Pasian in ama ading a bawlsaksa gamlakah ni 1460 kikem dingin a tai hi, ci hi. Dina i genna sungah numei i cih pen pawlpi ci hang. Tua numei in ah ni 1460 sung gamlakah, Pasian a bawlsak gamlakah kikem dingin ah a tai hi, ci hi. Daniel a lian 7 a neu 25 sungah Lai Siangtho masate in ah hun khat, hun nih, hun lang ci-a hun thum le lang na gen hi. Lai Siangtho a nung lam a kithote kiangah tungah sungah i et tak ciangin ah kum khat, kum nih, kum lang ci-a kum thum le lang ci-a na gen hi. Tua khit ciangin ah Mangmuhna sung mah a lian 13 a neu 5na sungah, Mangmuhna a lian 13 a neu 5na sungah kha 40 le kha nih na ci hi. Kum thum le lang tawh, kha 40 le kha nih tawh, ni 1260 a cih tua teng thum pen a gen dan a kibat loh hang a thu khat a kibang hi. Ni 1260 gen nuam hi a, tua pen Ezekiel a lian 4 a neu 6 sungah genkholhnate pen a khiatna na lak uh ciangin ni khat kum khat hi ding hi a cih tawh kizui in ah, ni 1260 panin ah kum 1260 hong suak hi. Tua hun sungin ah Pasian mite inn pan taikhia uh hi. Gam sungah leikua hawm sung teng beel in ah tua mun santakah Sabbath tang uh hi. Popte i Tangthu volume 2na, laimai 334na bang na gen hiam cih leh, mi tampite in a zi a tate uh tawh a tenna inn panin hawlkhia in a puan a nikte uh suahkhiatsak uh hi. Mi tampite thahna thuak uh hi, ci-in ah na gen hi. Hih hun sung pen khuamial hun kici hi. AD 538 panin ah AD 1798, tua hun sung teng hi in ah, kineu i vangliat hun, kineu i aana neih hun sung a gen nuam na hi hi. Hih hun sung in ah Khristian tampi takte in ah bawlsiatna thuak a, mang a val bangin ah nasia takin ah thahlohnate thuak hi. Tua hun sung mah in ah pawlpi tampi tak hong piangkhia hi. Hih mun santak i et tak ciangin ah RC pawlpi ahi zongin ah Anglican pawlpi cihte, Lutheran pawlpi cihte, tua ciangin ah Baptist, Methodist cih dan in ah pawlpi tampi tak hong kiphuan to hi. Tua hun sung mah in ah Reformer ci-in ah puahphatna, hih hun sung kineu i vangneih hun, kineu i vangliat hun, Pope i thuneihna sungah hunte khel bawkbawk, mi siangthote mang a val that, Pasian langpang, Pasian, Pa Pasian khat bek kiangah mawhmaina a kithum thei pen amau Pasian munah mite mawhna khawng maisak mawkmawk, amau teng mawh khawng kisutsak mawkmawk cih khawng, lukhu thuak thum nei in ah, tua lukhu tungah Vicarius Filii Dei, Pasian Tapa tangah a dingpa cih khawng, Pasian munah hong omnate a deih lo Reformer ci-in ah puahphate, puahphapa cihte hong khang a, tua Reformer i cih puahphatna mangpang masate pen nasia tak mah in ah bawlsiatna hong nei uh hi. Pawlkhatte pen mei tawh hal in ah, pawlkhatte pen a kiphum nading han, a cin kikal ah, khut le cin kikal ah phim khawng thun le tua khawng tawh kuisak cih khawng, pawlkhatte a khe langkhat sakol khat ah, a khe langkhat sakol khat ah khih in ah dihtak a bangzansak cih khawng, pawlkhatte pen savun tawh zial le lisa pho cih khawng, pawlkhatte pen sing hawm sungah lutsak in ah, phiat luang tawh phiat in ah, sing a luang tawh phiat khawm cih khawng, nasia takin ah bawlsiatna hun hong om hi. Hih pen a thum veina Satan in ah Pasian pawlpi a suksiatna hi. Nasia takin ah a hing tampi a halna hong thuak uh hi. Ahi zongin Pasian pawlpi, Khrist pawlpi ahih leh hih mun santakah guallel tuan lo a, Khrist in gualzawhna hong ngah veve hi cih mu thei hi. Hun nunungah Pasian mite omzia ding pen Mangmuhna thubu in ah teltakin ah hong lahna i mu thei hi. Tua ciangin ah dena i simna Lai Siangtho mun, Mangmuhna lian 12 a neu 17 sungah, gulpi in numei tungah heh mahmah a, Pasian thukhamte tham loin Jesu teci panna a len numei suan le khakte lak pan a om laite tawh galdo dingin a paikhia hi, ci-in ah hong gen hi. Gulpi cih pen tanglai gulpi dena i gensa Satan i cih dawimangpa hi. Hih mun santakah Pasian thukham zui na ci hi. Pasian thukham zui leh Jesu i teci panna a lente, Jesu teci panna a lente pen numei suan le khak hi a, a beibang pawlpi, pawlpi man cih a gen nopna hi hi. Tua ahih manin ah Jesu teci panna, Pasian thukham 10 i cih bel thei ve hang. Paikhiatna lian 20 a neu 3 pan 17na sungah i et tak ciangin ah Pasian thupiak 10te kimu thei hi. Tua khit ciangin ah Mangmuhna lian 19 a neu 10 sungah bang na gen hiam cih leh, Jesu teci panna i cih in ah kamsanna hi, ci-in na gen hi. Tua ciangin ah hun nunungah Pasian teel pawlpi, pawlpi man in ah Pasian thukhamte len ding a, Jesu teci panna a len ding pawlpi hi ding hi cih Mangmuhna thubu tungtawn in ah i mu thei hi. Hih tawh kisai hun teng pai toto in ah, tuna Dark Ages i cih khuamial hun khit tak ciangin ah hun hong pai toto, 1800 khit pawl ah Pasian thugen a minthang mahmah William Miller i cih pa hun hong hi ta hi. Hih pa Pasian thugen siam lua mahmah i ciangin ah mi a tul sawm, a tul sawm in ah hong piangthak hi. Ama thugenna sungah i et tak ciangin ah a kihahsiang ding mun siangtho in ah hih leitungah om pawlpi hi a, Topa Jesu nih vei hong kum kik ciangin i mawhnate pan ah hong siangthosak ding hi ci-in ah Daniel a lian 8 a neu 12na bulphuh in ah nasia takin ah Pasian thugenna hong nei hi. Tua hun tawh kizui in ah hong tuat toh tak ciangin ah ni 2300 hong tuat tak ciangin ah AD 1824 kum October kha 22 ni hong tuat kha uh hi. Tua ni-in ah Topa Jesu hong pai ding ci. Ahi hangin ah tua ni pen Topa Jesu hong pai lo hi. Hong pai loh tak ciangin ah amah a lamen a ngak, zan thapai thu ngen in ah kap in ah Topa a dawnte pen nasia takin ah lungkiatna, khasiatna, thanemna hong nei uh hi. 1844 kum October kha 22 ni-in Topa Jesu hong pai loh ciangin midangte mah bangin ah Ellen G. White in zong pen dah in ah lungkia hi ci-in na kigen hi. Tua khit ciangin ah Mister Hiram Edson a kici mipa in ah thakhat thu in mang mu hi ci. Thu a ngetnget, thu a ngetnget ciangin ah amah pen October kha 23 ni, 1844 kum, tua ni-in ah vanim lo khat ci-in ah huan khat nawk a pai leh thakhat thu in ah mangmuhna khat hong nei hi. Tua ciangin ah aman tua mangmuhna tungtawn in ah koi bangin ah Pasian thu hong hilh ding hiam cih leh, October kha 22, 1844 ni pen van biakbuk siangtho mun panin ah a siangtho pen mun ah ei a dingin ah Topa Jesu ama sisan mahmah tawh siampi palai a sem dingin lut hi cih pen a mangmuhna sungah mu hi. Tua ciangin ah a kihahsiang ding biakbuk a cih pen hih leitung hi lo in ah vantung ahihna pen hih mun santakah Hiram Edson in ah hih cianna nasia takin hong nei kik hi. Ellen G. White thu tawmcik en ni. Pawlkhat ten kamsang mahmah hiam, kamsang mah hiam ci-in ah lunghimawh patauhna tampi tak om thei hi. Amah i mangmuhna a masa pen i et tak ciangin ah mi tampi upna lamah a hoih laitakin 1844 December kha nipi kal nunung bel ah Portland khang lamah a dang numei lite tawh thu a ngetkhop laitakin ah vantung gam manawh in ah thu-um mite a paina uh mang masa mu hi ci-in ah na kiciamteh hi. Tua ciangin ah hih Ellen G. White i zat Lai Siangtho a gihna, tua Lai Siangtho na tawi pen tawh na etkak lecin tampi tak i khai kha ding hi. A gihna pen bang hiam cih leh pawng 18 le biatamah 5 gik in ah a sauna pen letmat 18 sau hi. Tua khit ciangin ah a vai lam pen letmat 11 hi a, a sahna pen letmat 4 sah hi. Tua pen a veilam khut tawh nailang va bang tawi zo hi. Ama pumpi gihna pen pawng 80 bek hi ci hi. Ngaihsun ni, ama i gihna pen pawng 80 bek. Ahi hang a khut veilam tawh hih bangin ah nailang va a tawi pen pawng 18 le biatamah 5 a gik Lai Siangtho tawi zo. Leitung ngaihsutna in a piang thei lo thu hi. Tua khit ciangin ah mei khat buang ding ah a gihna pawl 80 cih mahmah zong pen a cidam pha lo, a gawng dingdeng khat hi kha ding hi. Pasian in mi a zat ciangin ah a pil a siam, a cidam a thahatte bek zang lo a, a thanemte zong hong zang thei hi cih hih mun santakah khat ciat in tha lak ding thupi ka sa hi. Tua khit ciangin ah mang a muh laitakin ah kamsangpa Daniel mah bangin ah vantung lam bek en to in ah a mit phia lo a, a mit gei-ah khuaimei vak na nehsak hangin ah a mit tawm khat zong phia lo ding hi ci hong gen hi. Nak lo a, a nak mai-ah khuaimei i koih hangin ah tawmcik bek a khuaimei tang lo hi ci hi. Tua ciangin ah kamsang man ahihna hih mun santakah mangmuhna kician a ngahna kimu thei hi. Hih Ellen G. White te tawh kizui in ah Joseph Bates a kici mipa, 1792 kum pan a 1872 kum sungin ah a nungta. Hih pa pen lametna na tawh Topa sun nih veina panin a lam en masa pawlkhat hi in ah, aman pen amah i omna Fairhaven, Massachusetts a cihna munah ni khat ni tak ciang hong ciah hi ci. Amah pen New Hampshire, Sierra a kici mun khatah Lai Siangtho nasia takin sin in ah, tua a sinna tungtawn in ah Pasian thuman hong mu hi. Pasian thuman hong muh tak ciangin ah ni sagih ni pen Sabbath ahihna hong tel tak ciang tua mun santak pan a inn lam zuan a hong ciahna, hong ciah laitak leitung khat hong tawn hi ci. Leitung a hong tawn tak ciangin ah a lawmpa James Hall a kici mipa tawh hong kimu. A lawmpa in ah, "Lawm aw, bang thu lamdang om a hiam?" ci-in a dong hi. A dot tak ciangin ah, "Tu laitakin ah nang kiangah hih dotna hong kidongna pen a tamzaw in ah, UN vai, turan turan ci, UN kingah thei, kingah lo thei," ci kha ding hi a. Ahi zongin ah hih mipa in ah bang thu lamdang om hiam cih a dot tak ciangin ama i thu lamdang pen bang hiam cih leh, "The news is that the seventh day is the Sabbath and we ought to keep it." Thu lamdang in ah ni sagih ni pen Sabbath ni hi, tua ni pen eite in ah i tan ding ahi hi ci-in ah aman hong gen hi. Tua a gen khit zawh a sawt lo in ah hih James Hall zong pen ni sagih ni Sabbath ni hong tang in ah Pasian pawlpi sungah hong kihel thei hi. Tua hi in ah nasia takin ah mi masate'n na hong sem uh a, 1840 kum pawl in ah New England i cih, tu laitakin ah US nisuahna saklam maw, tua kuam pawlkhat sung panin ah small group ci-in ah tu laitak a home cell i neih dan in ah Pasian thuman tangkona hong nei uh hi. Small group pan hong kipan toto in ah, kikhopna hong nei toto in ah, 1840 kum a small group tawh kipan pen 1863 kum tak ciangin ah pawlpi mi 3500 bang kipha hi. Pawlpi in ci leng 125 bang kipha to hi. Tua khit ciangin ah hun hong pai toto in 1870 kum tak ciangin ah pawlpi mi pen 5440 kipha ta hi. 1880 kum tak ciangin ah pawlpi mi pen khangto in ah 15511 kipha hi. 1890 kum tak ciangin ah pawlpi mi pen 29711 hong pha to a, 1900 kum tak ciangin ah pawlpi mi pen 75767 kipha ta hi. Mi masate'n nasia takin na sem in ah Pasian thuman a muh bangbang uh mite kiang hawmsawn in ah hong genkhia uh hi. Topa Jesu i sawlna a lian penpen ahi Mate 28 a neu 19, 20 sungah, "Pai in, gam khempeuh ah ka nungzui suaksak in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh baptai in. Kong piak thukham khempeuh a zuihgaih nadingin ah hilh in," cih Topa Jesu sawlna pen pawlpi in kiptaka kilen in ah, tua tawh kizui in ah nasia takin ah mun citengah Pasian na kisem in ah gen khit ziahziah hi. 1864 kum tak ciangin ah Michael Zichovsky Blavatsky a kici mipa pen a taktakin hih mipa pen Roman Catholic pawlpi panin ah siampi masa lam hi. Ahi zongin Pasian thuman hong muh tak ciangin ah hih SDA thupuak pen Europe gamah amah kutai pai-in ah tua mun santakah Pasian thu hong gen a, Europe gam sung panin ah New Zealand ahi zongin ah Hungary ahi zong Italy, Romania cihte ah Pasian thuman khaici hong vawh kawikawi hi. Tua khit ciangin ah tua zawh kum 10, 1874 kum tak ciangin ah J.N. Andrews i cih tu laitakin ah US a paite thei ding a, sang minthang mahmah Andrews University i cih zong ama min tapa a kiphuak hi. Hih mipa in ah ama i a tapa Charles a kici kum 16 a pha pan a tapa khat tawh kum 12 a pha a tanu Mary tawh paikhia in ah Switzerland ah missionary thuman pha puak ding, lungdamna thu puak ding in ah va zinkhia hi. Tua hi in ah pawlpi nasia takin na sem a, leitung bup zel in ah tu hun ciangin ah Pasian thuman tangkona na kisem hi. Tu hun laitakin ah en kik leng pawlpi pen, pawlpi member ngiat, pawlpi mi pen tan 17, awn 17 val bangin ah Sabbath simin Pasian bia hi. Tua khit ciangin ah biakinn ahih leh 73,526 bang kinei hi. Biakinn a kihih ahi nai lo peuh companies i cih pen 67,276 bang kinei hi. Leitung bup huam phial in ah Pasian thuman tangkona kigen a, tu-in ahih leh gam 209 Pasian thuman tangkona kigen khin ta hi. Laihawmte a kipan laibu thonate tawh nasepnate ah paunam 924 kizang in ah na kisemkhia hi. Sang naupang bekbek zong pen tan khat le teng sagih bangin ah sang kah in ah sang pen pawlpi min tawh 7,883 bang kinei hi. Tua khit ciangin ah Pasian nasem a tul lomlom in ah Pasian nasem kiom a, 173 zato innpite kinei in ah, tua khit ciangin ah nursing home te a kipan, tua khit ciangin ah upate khanghamte om theih nading mun cih lah innte zong 133 bang kinei hi. Tua khit ciangin ah zatui piaknate, sekhante zong 238 bang kinei in ah, naupang kepna, tagah kepna cih innte zong 36 bang tuni ciangciang in ah kinei hi cih i theih ding ka deih hi. Tua hi in ah tukum pen a tuam vilvel in ah Global Youth Day ci in ah leitung bup khangno ni ci ding hi a. Leitung bup Youth Ministry Department panin ah director a sem Gilbert Kennedy in ah aman a muhkhiatna thu hong gen tak ciangin ah i nasepnate pen Pope Channels i cih tu laitakin ah Google panin ah na zong le uh cin, Hope Channels na ci le uh cin, TV lai tawh Pasian nasepna, thuman tangkona, cidamna ahi zong na tawh thu tampi tak thugenna hong suk ding hi. A zaw deuh in ah Australia pan ahi zong in ah, Germany pan ahi zong in ah, US pan ahi zong in ah, nasia takin ah hihte tungtawn in ah i nasepnate pen na kisem khia thei hi ci-in hong genkhia hi. Khangno 80,000 val te in ah tu hun laitakin ah Facebook ahi zong, Twitter ahi zong tuate tawh amau kizom uh hi ci khat hong gen hi. Tua khit ciangin ah khangno sung pan mah in ah tan 4 val khangnote in ah internet laite zang in ah kizopnate nei uh hi ci-in hong genkhia hi. Tua leh hih pawlpi tu laitakin ah hih takah Malaysia om i pawlpi dinmun en kik leuleu leh, ahih kei leh Zomi huam sung pan en kik ni. Tu laitakin ah hih nasepnate i pulak khiatna, i nasep khiatna Facebook kinei a, Zomi Adventist Facebook group ah group member pen tu hun laitakin ah 1,350 kinei hi. I thugennate, i photote zong in ah a tuamtuam thu zaksakna khempeuh pen khatvei i khah khiat ciangin ah mimal 1,350 te in ah na en thei uh hi. Tua khit ciangin ah group mail leuleu, Yahoo group nei to leuleu in ah, Zomi SDA Malaysia group mail sungah member tuni ciangin ah 372 kinei hi. Tua khit ciangin ah Zomi SDA group mail khat leitung bup kipawlna mah hi in ah thu kizakna tua zong pen 435 kinei hi. Tua khit ciang Zomi Adventist Communication ci-in ah ZAC i cihcih group mail, Google Mail, Google Group Mail, tua sungah zong pen tuni ciangciang member 724 kinei a, tu laitakin ah i pawlpi member a neu a lian i kigawm tak ciangin ah 542 kipha hi. Home cell mun guk ah na kisem in ah Damansara Damai, Kepong, Cheras, Hang Tuah, Sri Kuching, Sunway cih munte ah a kalkal in ah cell groups te, small groups te tawh Pasian nasepna ma kipang hi cih phawk ding hi hang. Tua leh ngaihsun kik ni, Pasian thupha tawh tuni ciang dong i pawlpi kalsuan to ci. Seventh Day Adventist Church a cih pen officially in ah a kipawlkhopna a kibawl pen 1863 hi. Lai-at kikhial kha hi. 1863 hi in ah tun 2023 hi a, kum 150 a pha khin ta na hi hi. Ellen G. White in 1908 kum in ah a laigelhna sung bang kammal na gen hiam cih leh, eite Pasian in a van manpha dingin a lamdangin hong sakte i hi hi. Hih leitungah a pawlpi lungsim kikhatin kiptaka dingtang ding le hun bei dongah mi tampite thuman muh nadingin ah seh khin zo hi ci-in ah Selected Message, Books 2, page 397 sungah hong gelh hi. Tua ciangin ah pawlpi cih pen bang hiam cih i et kik tak ciangin ah pawlpi cih mite gupkhiat nadingin Pasian seh palaite hi. Sepkhiat hawmkhiatna bulphuh in kipawlna khat hi a, leitungah lungdamna thupuak gen ding ngimna bulpi ahi hi ci-in ah Ellen G. White in ah a lai-atna sungah hong gelh hi. Tua ciangin ah hih nasepna pen eite in ah mai pankhop ding thupi ding hi. Hih nasepna ei a dingin ah hamphatna hi. Bang hang hiam cih leh hih nasepna Pasian in ah nang nasep ding na lungsim hong deih hi a, Pasian Kha Siangtho om kei leh zong bangmah tangtung lo ding hi. Ahi zongin Zekhariah lian 4 a neu 6 sungah thakung hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin ah na ngah kha hang bek tawh na ma na tun zo ding ci-in ah Topa in ah eite tungah khamuanna hong guan hi. Tua ciangin ah Manuscript Release Volume 4, laimai 135 sungah bang gen hiam cih leh, a manpha mahmah kha tampite khuamial sungah lom om lai uh hi. Amaute in ah khuavak lunggulh in ah thu ngenin kap uh hi. Tuni in ah hih kammal ngaihsun lecin, khuavak lunggulh in ah thu ngenin a kap mi a lom in om lai hi. Tuni in nang biakinn pai thei teh, thuman mu thei teh, thuman za khin teh, thuman zui thei teh. Ahi zongin mi tampi takte in ah thu ngen ding ngak in om hi. Hih nasepna mikim i kihel ding ahi hi. A neu a lianin i sep ding hi. 2008 kum lai-in ah Mimyo ah dongbuh pawi khat kibawl hi. Tua mun santakah Pastor Yan in ah a thugenna khat ah Pasian na i sepna ah i hih theih bangbang koi mun koi mun ci lo in ah i pan mun tek pan mai pan ding hi ci-in ah gen hi. Ama gentehna khat ah i siate khat ci ni. I siate khat in ah lawm ngai hi ci. Lawm ngai ciangin ah a lawm ngaih nu la ngai thei mahmah lo. Hun khat tak ciang a heh suak. Amau hun lai-in ah gunkuangte zangin ah khual kizin kawikawi. Cihnopna hih Myiwa Kyunbwa lam a nungtate khat hi tuak hi. Ni khat ni ciangin ah a lawmnu pen gunga khat a kha ding hun hong ngah tak ciangin ah ka laisei dan kong a khui hi ve. Ci lian a, tua pen a khui hi hoih mahmah hi ci lian in ah a lawmnu, a lawm ngaihnu pen gunkuang tung tuangsak in ah tua a lawm ngaihnu tawh hong pai. Thu gengen, thu gengen, thu gengen a den ciang a gunkuang laizang a tun tak ciang na ngai hiam? Ei, mong mong tua bang hong mot dot ken. Nong ngaih kei leh i nih na kibung ding, i nih si khawm ding ci. Gun buang lok ziahziah. A lawmnu in a phi pia nuam lo. A den ciangah nong ngaih hiam, nong ngaih takpi leh paisuang ding, nong ngaih kei leh i nih na si khawm ding, kei si ngam. Lok ziahziah tawpna ciang lawmnu in a phi pia mawk. Ciang gal kong uh hi ci. Tua khit ciang kipeng in a tun ta tampi tak nei hi uh ci. Pasian na i sep nading ah i hih theihna hih mun santakah pulpit tung bek cih hi lo in ah, na inn vengah anteh meh khat na kholhna tawh ahi zongin ah, ahih kei leh na inn gei-ah nasem a buai mahmah khat na huhna ahi zongin ah, na inn vengte khat zato pai ding kisam lua na paipihna hang ahi zongin ah, Pasian na pen ei mun santakah i sem thei lua hi. Koi mun koi munah i om zongin ah Pasian na i sem thei hi. Hih nasep in mite ading lametna, damna le lunglotna ahi hi. Minam pilna nei, siamna nei, deidan om loin i semkhawm ding hi. Kha gupkhiat nading nasep ahih nak leh neu bawl thusim lo ding hi lo hi ci-in ah tuni in phawk ding ka nei hi. Nungkal sungin ah Sabbath School lesson sungah bang na gen hiam cih leh, mi khempeuh in ah hotkhiatna a ngah dingin ah thuman thutak theih ding ahi hi. Mi khempeuh hotkhiatna ngah in ah thuman thutak theih ding ci-in ah Timote masa a lian 2 a neu 2 sung na gen hi. Peter in zong bangci gen hiam cih leh, kuamah peuhmah kisia loin mi khempeuh a mawhnate uh pan a kihepkhiat ding uh pen Topa deihna ci-in na gen hi. Mi khempeuh kisik kik ding, Pasian kiang zuan ding. Topa hong pai kei si le, ka pu ka pate hun lai-in ah kong biang dong hong nai ta ci. Tu dong pai thei lo, pawlten phun mikmek thei maw? Ahi zongin tuni-in ah lungngaih dingin ah Topa hong sekaina pen mi khempeuh in gupkhiatna ngah ding a lunggulhna hang hi ci i phawk ding hi hang. Tua khit ciangin ah Mate a lian 4 a neu 19 sungah Jesu in ah eite kiangah bang hong gen hiam cih leh, ka nung hong zui un, mi a mante kong suaksak ding hi ci-in ah hong khangkhin zo hi. Tua ciang tuni-in ah i nuntaknate Pasian ciaptehna seal ahi ni sagih Sabbath ni thupuak genkhia in ah, Pasian mi siangthote tua ni siangtho sakin Pasian biak ding cih pen tuni-in i tangko ding ahi hi ci. Kuamah ciang i phawk ding hi hang. Pasian a pawlpi tungah seal piak tuamtuamte hong pia in ah, sawltakte zongin, kamsangte zong, Pasian thugen siate zongin, pastorte zongin, a sangsiate zongin, cina damsak theihna, na lamdang bawl theihna, pau tuam pau theihna cihte kipan Pasian in seal piak tuamte hong pia hi. Seal piak i ngahna tawh kizui in ah Pasian nasepna a neu a lian, a moi a ham in ah mai pan ding tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Hih thupuak in ah a nunung bel thupuak hi. A nunung bel tangkona hi. A nunung bel warning hi. Hih nungsangah tangkona nunung dang om nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh a tawntung lungdamna thu hi. Gospel hi lo hi. Everlasting gospel hi. Gospel cih bek hi lo hi. Tua in ah vantungmi thu tangkona hi. Pasian thugenna hun hong nai ta ahih ciangin ah, vanpi, leipi, tuipi, siku, lopa cihte a piangsakpa bia un ci-in a genkhiat ding hi. Babylon kisia zo hi. Babylon lenggah zu khamna panin ah taikhia in ah a man Pasian biak ding i sak ding hi. Sapi ciaptehna a khutbek tung ahi zongin ah, a tangtang tung ahi zongin ah, a nei ta peuhmah Pasian hehna kah le meikuang tung i hau ding. Tua ahih manin ah sapi ciaptehna i san khak loh nading, Pasian ciaptehna seal i ngah nading na tuni-in ah i tangko ding ahi hi. Tua pen gam khempeuh, minam khempeuh, paunam khempeuh tungah i tangko ding hi. Gam khatah thuman i puak khit tak ciangin ah paunam tampi tak om lai ding hi. I sep ding nak tam lai hi ve. Paunam tampi tak i puak ding hi lai hi. I pau kibatpih sungah nangawn ah hih thuman a thei nai lo tuni-in ah na u om kha ding hi. Na nau om kha ding hi. Na nu na pa zong om kha ding hi. Na pi na pu, na ni na gam zong om kha ding hi. Tuate nang gen kei le kuan gen ding hiam? Testimony volume 5, laimai 206, 207 sung bang na gen hiam cih leh, hih gupkhiatna thu tangko khit ciangin hehpihna tawh sapna om nawn lo ding hi. Tua pen a nunung pen sakna hi. A nunung pen sakna hi, tua khit zawh sakna dang om nawn lo ding hi. Tua ciangin ah leitung bup ah i gen ding, vantung mi thum tangkona, a tawntung lungdamna thu tangkona, tuni-in ah vekpi-in kihen ding deih hi a. Topa Jesu bang ci hiam cih leh, hih tukulh sungah om nai lo tuu dang ka nei lai hi. Tuate zong tukulh sungah kong paipih ding a, amaute in keima thu ngai-in tuuhuang khat sungah a om ding uh a, tuucing khat a nei ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah hong gen khin hi. Mangmuhna 18 a neu 2 sungah bang na gen hiam cih leh, tua ciangin vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kihel kha-in a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un, ci-in ah sapna hi. Tuni-in ah nang le kei in ah hih sapna, hih warning, hih mawhpuak i sep leh i Topa pen hong pai baih mahmah ta ding hi. I Topa in bang hong gen? Ka hong pai baih ta ding hi. Mi khempeuh a sepna tawh kizui in ah thaman pia dingin ah kong pai baih ta ding hi, ci-in ah Topa in hong gen hi. Heritage Singer cih la siamte in ah a la sungah ka deih mahmah khat om hi. Tua sungah bang hiam cih, I am not ashamed of the gospel, the gospel of Jesus love. Jesu itna lungdamna thugen ding pen zum nuam keng ci. A kei ciangin ah na upna bang hiam ci, ka upna zong bang hiam, i gen ding pen i maizum om kha ding hi. Tuni-in ah a neu a lian i ngaihsun hi. Tuni-in ah Jesu hong itna thu thei khin leh, hih lungdamna thu gen in ah na mai a zum lai hiam? Hih lungdamna thu na theih lai-in ah nang pen hampha kisa in ah genkhiat ding ah lawp na hiam? Ahih kei leh hih lungdamna thu pen ken ka gen lo hang, mite in gen mahmah pen ka ci lo na hiam? Heritage Singer te na sak in ah, Jesu itna lungdamna thu ka gen ding pen zum nuam peuhmah keng ci. Tuni nang le kei in ah zum lo in ah Pasian na i sep leh, Pasian gupkhiatna thu i gen leh, a tawntung lungdamna thu mite kiang i gen leh, i Topa pen hong pai baih mahmah ta ding hi. Topa hong pai tak ciangin ah vansang penpen ah meivum khat hong kilang ding hi. Tua meivum pen ah hong nai semsem, hong gol semsem ding a, tua meivum pen khut tum ciang bek ahih hangin ah hong gol semsem, hong nai semsem ding a, hong tang semsem ding hi ci. Vantung tengah na lamdang tuamtuamte hong kilang ding hi. Tua meivum pen hong kinai semsem ciang hong pak semsem ding a, hong pak tuamtuam khit tak ciang tua mei pen bang hong hi ding hiam cih leh, vantung mite hi ding hi ci. A laizang ah Topa Jesu pen Gumpa, Honpa, Siampi cih bek hi nawn lo in ah, kumpite Kumpi, Topate Topa in ah i Topa hong tuaksuk ding a, nang le kei hong la ding hi. Eite in amah en to ding in ah, oi, ka ngakngak Topa hong pai ta maw ci-in ah dawn ding hi a. Amah bang ci hiam cih leh, hoih hi, hoih hi, a citak nasempa aw, nang tawh ka gam sungah lut khawm ding hi ci-in ah Topa in hong gen ding hi. Eite in ah leitung ah Topa i dawn ding a, a tawntung in ah, eite in ah a tawntung, a tawntung in Topa tawh mang khawm ding hi hang ci. Tuni in ah hih lungdamna thu na theih leh, nang le na innkuanpih sungah, na lawmte sungah, na kim na pam na vengte kiangah teci pang lo in om thei lo ding hi teh. Tuni in ah pawlpi man i cih in bang hiam cih theikhia ta hi a. Pasian in pawlpi man pen khat bek nei hi. Nih ci lo hi. Thum zong ci lo hi. Pawlpi man khat bek nei hi. Ahi zongin ah Pasian tuute pen tu-in ah takpi thehthang lai hi cih pen i phawk ding hi hang. Nihna, Pasian thuman tangko ding, piangsakpa Pasian bek biak ding pen Pasian hong sawl lai hi. Thumna, Pasian thukham zui-in Jesu teci panna a lente, numei suante, a beibang pawlpite hi ci-in ah i theih ding hi hang. A lina, a kicim Babylon pan paikhiat ding hong sawl hi. Sapi ciaptehna sang nei dial ding le Pasian ciaptehna ni sagih Sabbath ni i sang ding pen khawng ding hi. Tu-in hih a tawntung lungdamna thupuak gen ding na lunghiang lai hiam? Mimal khat ciat in ngaihsun. Tuni na ken ka lunghiang lai hiam? Ken ka gen lo hang a gen ding om teh ci na hiam? I Topa in a tawpna dotna khat bekbek hong dong hi. I Topa in dotna khat hong dong hi. Tuni na i Topa dotna in bang hiam cih leh, nang kei nong it takpi hiam? I Topa, tuni nang kei nong it takpi hiam? Sanggam u le nau, tuni kihel khat ciat, tuni thuman a za khat ciat, na nuntaknate i ngaihsun kik ni. I Topa in nong it takpi hiam? Peter in Topa kong itna nong thei hi. Topa Jesu in lungkim lo kha pek. Peter aw, nong it takpi hiam ci leuleu hi. A nih veina Peter in dawng kik, Topa kong it mah hi, kong itna nang na thei hi. A thumna khat vei, Peter aw, nong it takpi hiam? I Topa in dong leuleu. Tawpna ciangin Peter lungsim sukha ahih ciangin a kap. Topa nang man na khempeuh thei teh ci. Tuni in i Topa in mimal khat ciat nong it takpi hiam ci-in hong zong hi. Johan 14, 15 sung, kei nong it leh ka thupiakte na zui in ci. Peter kiang ka tuute na cing in ci. Tuni in Pasian pawlpi man sungah om khin ka hih manin Pasian thuman tel khin ta ka hih ciangin a tawntung lungdamna thu tangko ding pen Jesu Gumpa Honpa sangin pianthakna a ngah mi khat i tangko ding hi cih tel khin ta ka hih manin tuni a kipan Topa ka hih theih bang pilna zong nei keng, siamna zong nei keng, ka hih theih bangin Topa nangmah na sem nuam hi. Ka hih theih bang Topa nang a ding mah pang nuam hi. Nangmah nong itna teci pang nuam hi a ci i om zenzen leh hehpihna tawh na omna mun panin nong din nadingin hong thum nuam hi. Tuni in Topa in kei nong it takpi hiam ci-in mimal khat ciat hong dong hi. Topa nih veina pai nadingin nai mahmah ta ahih ciangin ama lenggah huan ama nasepna mah pang dingin nang le kei Topa in hong deih hi. Tuni in a thakin Topa in nong it takpi hiam? Nong it hiam bek hi lo, nong it takpi hiam? Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna, na hahna tawh nong it takpi hiam ci-in Topa in hong dong hi. Minute 2 sung i lungsim a ging kei lo in Topa tung ki-apna nei nuam hi ciangin na omna mun pan na kin na pam en sek in. Nang le Topa na kizopna hi, kizop ding hiam? Na kin na pam en kei la, hong ding to in la, minute 2 sung Topa tung ki-apna nei ding hiam? Tuni in a thakin Topa nangmah kiangah hong ki-ap ing. Nang tawh kalsuan khawm nuam ing. Nangmah nasepna mah pang ding a ci i om leh kuamah en kei la, mit si in la, na omna pan hong ding to in. Topa te ki-apna thakin nei ding hiam? Na lungsim sungah kuamah gamlum lo, na lungsim sung Topa tawh na kizom in. Na mit si in la, na lungsim sung Topa tawh na kizom in. Topa, tuni a kipanin nangman nong itna thei in, nangma adingin ka hih theih bangin ma pang nuam ing na cih leh minute 2 sung in Topa tawh kizom in thu ngen khawm ni. Kuamah a ding a gamlum om lo in Topa tawh kizom in i lungsim le Topa kizomsak ding hiam? A nungta ka biak uh Pa Pasian, nong itnate kicing ni na khat hi. Na tate in ki-ap thei kik ka man Topa lungdam. Nangmah nong itna lungdamna thu gen dingin a Topa Pasian, Paul i kammalte tuni ka lungsim sungah hong guan inla, maizum het loin, lunghiang het lo Topa nangmah nasepna i theih bangmah pang ding khat ciat khat ciat thupha hong pia in. Ka Topa Jesu kammal Tapa hong pai ciangin ah Pa mai-ah maizumpih ding a cih mah bangin, tuni-in ah Khristian ka hihna hang un ah gimna ka thuak na zong, maizum ngaihsut het lo in ah Khrist min hangin thuak ka hih manin ah Topa tungah ka lungdam zaw na tate hong hisak in. Nangmah nih veina nong pai ding nai ta. Leitung bup bek tham loin paunak tawmtuamte tungah a tawntung lungdamna thu hilh ding mawhpuak ka nei uh hi. Kote khat ciat hong zang. Pilna zong nei kei mah nung, siamna zong nei kei, kivakna zong nei kei, zong thanem ung, lawp zo lo hi. Tuni-in thakin a tate thathak hong guan hi. Kote a ding hun pha om lai leh hih nasepna mapang thei dingin ah tuni-in ah ka lungsim ka ngaihsutnate Topa khat ciat khat ciat hong phuahpha. A dam lo ka om leh damna thupha hong pia in. Mawhna khialhna pi tawh nangma mai-ah hong kun ka hih leh ka mawhna teng maisak in. Ka nuntakna Topa nangman hong phuahpha in. Tuni a kipan Topa, nangma nong itna thu, gupkhiatna thu, a tawntung lungdamna thugenna zum lo takin Topa, nangma nih veina nong pai ding, nong teci bangin ah nih veina nong pai ding, upna citak na tate hong hisak in. Nangmah kote la ding nih veina nong pai ciangin ah, hoih hi, hoih hi, a citak nasemte aw, note a ding kong bawlsak khangnuam ah teng un ci-in ah, a tawntung in nangmah tawh mangkhawm dingin ah hong kun na tate khat ciat thupha nong pia. Nong makaih ding Gumpa Jesu Khrist min suang thu ngen kong ta hi, Pa Pasian aw.